Moien an häerzlech wëllkomm bei dëser Meditatioun. An dëser Sessioun geet et drëm, de konstante Floss vun denge Gedanken ze berouegen. Mir kennen dat all, de Geescht dee rullt, d'Grübelen dat net ophale wëll an d'Gefill am Overthinking gefaangen ze sinn. Haut léiere mir, dës Gedanken net ze stoppen, mee hinnen eng nei Plaz ze ginn, andeems mir vum Bedeelegten zum rouege Beobachter ginn. Et ass eng Rees aus dem Chaos vun de Gedanken zréck an d'Kloerheet vun dësem Moment. Salut, mäin Numm ass Jérôme, du bass hei beim Rouanker, Meditatioun op Lëtzebuergesch. Huel dir elo e Moment just fir dech. Setz dech bequem hin, maach d'Aen zou an otem e puer Mol déif an dengem eegene Rhythmus an an nees aus. Fill wéi deng Schëllere lassloossen an däi Kierper schwéier an deng Ënnerlag fält. Riicht deng Opmierksamkeet elo no bannen, op de Raum vun dengem Geescht. Stell der dëse Raum wéi eng grouss, oppe Bün vir. An elo, amplaz ze probéieren d'Gedanken ze stoppen, looss se einfach optrieden. Kuck no, wat de Geescht dech haut wëll gleewen doen. Wann ee Gedanke kënnt, probéier en net ze bewäerten. Et ass kee gudden oder schlechte Gedanken. Et ass einfach nëmmen eng mental Energie. Soubal s du mierks, datt ee Gedanken dech beherrsche wëll, dann gëff him en Numm. Wann s du dech zum Beispill beim Plange vu muer dobäi erwëschs, dann so zu der selwer, Plangen, dat ass Plangen. Wann et zum Beispill eng Suerg ass, dann so der selwer, Suergen, dat do ass eng Suerg. Wann et eng Erënnerung ass, déi zum Beispill de Moien opgedaucht ass, da so, Erënneren, dat ass eng Erënnerung. Andeems du de Gedanke benenns, trenns de dech vun him. Du bass net méi d'Suerg, du bass deen, deen d'Suerg gesäit. Stell dir vir, du sëtz bei engem klenge Floss. Deng Gedanke si wéi Blieder, déi op d'Waasser gefall sinn an laanescht dech schwammen. Do gëtt et e gielt Blat, e Gedanken iwwer d'Aarbecht. Kuck en un a looss e mam Stroum weiderzéien. Do kënnt e rout Blat. E Gedanken iwwer eppes, wat dech opreegt. Kuck en un an looss och dee weiderzéien. Et gëtt kee Grond, am Floss no dëse Blieder ze gräifen. Du bleifs ganz sécher an dréchnen um Bord sëtzen an observéiers einfach de Stroum. Elo gëff ganz opmierksam. Kuck mol no, ob et e klenge Moment vu Stëll gëtt tëschent engem Gedanken an deem nächsten. An dësem klenge Tëscheraum, do läit deng Fräiheet. Do ass Fridden. Dat ass däi richtegen Ech. Dat einfach nëmmen ass, ouni eppes ze denken. Du muss denge Gedanken net gleewen. Si si wéi d'Wieder, heiansdo ass et sonneg, Heiansdo stiermt et, mee den Himmel, dat bass du. Den Himmel bleift ëmmer de selwechten, egal wéi d'Wieder ass. Stell der vir, du häss eng Landkaart vu Lëtzebuerg an denger Hand. D'Kaart weist der d'Stroossen, d'Bëscher an d'Stied. Mee d'Kaart ass net d'Land selwer. Du kanns net op denger Kaart spadséiere goen. Du kanns dech net an de Schiet vun engem Bam setzen, deen nëmmen op der Kaart gezeechent ass. Sou ass et och mat denge Gedanken. Gedanken si Konstruktiounen. Konstruktiounen, déi de Geescht produzéiert, fir d'Welt ronderëm dech ze erklären. Mee e Gedanken wéi Ech packen dat net ass genau esou vill oder esou wéineg d'Realitéit wéi d'Zeechnung vun engem Bam op enger Kaart. Gedanke si mental Eventer. Just well däi Geescht seet, jidderee kuckt dech schif un, heescht dat net, datt et wierklech geschitt. Et ass einfach nëmmen en elektreschen Impuls an dengem Gehier, deen dir eng Geschicht erzielt. Realitéit ass dat, wat s du an dësem Moment direkt erliefs oder fills. Fir et nach besser ze erklären, An der Meditatioun ënnerscheede mir tëschent zwou Saachen. Den direkte Kontakt, also Erliefnis, Du fills d'Loft an denger Nues. Du héiers de Reen op der Fënster. Du fills de Stull ënnert där. Dat ass reell, well däi Kierper et elo direkt spiert. D'Konstruktioun, also d'Gedanken, Däi Geescht seet, Muer gëtt e schlechten Dag. Dëst fillt sech vläicht echt un, mee et ass keng Realitéit. Et ass eng Geschicht. Et ass eng Imaginatioun. Et ass eventuell eng Angscht oder eng Suerg, awer et ass net d'Realitéit. Well mir kënnen net wëssen, wéi den nächsten Dag wierklech ausgesäit. Also d'Realitéit ass dat, wat s du elo direkt spiers. Den Otem an denger Long, d'Hëtzt op denger Haut, d'Geräischer am Raum, alles aneres. D'Suergen ëm muer oder d'Bedaueren ëm gëschter ass just eng Interpretatioun vun dengem Geescht, mee net d'Wourecht. Deng Gedanke sinn just Gedanken. Léier dech selwer ze froen, Ass dat elo e Fakt oder ass dat nëmmen e Gedanken? Wann s du dat ënnerscheede kanns, verléieren d'Gedanken hir Muecht iwwer dech. Si sinn dann net méi déi absolut Wourecht, mee einfach nëmmen eng Meenung vun dengem Geescht, déi du kucke kanns an déi du nees lassléiss. Komm elo lues nees zréck mat denger Opmierksamkeet op däin Otem. Fill d'Loft an denger Nues, wéi se eran an nees erausfléisst. Du weess elo, deng Gedanke kënnen dech net méi gefaangen huelen, well s du dech entscheet hues, d'Roll vum Beobachter unzehuelen. A wann s du bereet bass, dann fänk un deng Fangeren lues ze beweegen an deng Zéiwen. Vläicht fänks du un dech bëssen ze strecken. Lauschter wat dengem Kierper gutt deet. A wann s du bereet bass, maach deng Aen op an huel dës Kloerheet mat an den Dag. Merci fir d'Raschalte beim Rouanker. Mäin Numm ass Jérôme. An ech freeë mech op déi nächst Session mat dir. An där mir zesummen eng besser Zukunft gestalten. Mat Liichtegkeet, mat Rou a mat Zefriddenheet. Ech wënschen dir nach e schéinen Dag, pass op dech op an bis zur nächster Session. Namaste.